Ratusan urang warga di Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat menerima bantuan paket sembako dari pemerintah Kota Banjarmasin. Penyerahan paket bantuan terbungkus bakul purun itu dilakukan Wali Kota Banjarmasin di kawasan Gang Sambung Rasa di Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, baisukan Sabtu 6 April 2019. Ratusan urang warga di Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat menerima bantuan paket sembako dari pemerintah Kota Banjarmasin. Penyerahan paket bantuan terbungkus bakul purun itu dilakukan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah berada di kawasan Gang Sambung Rasa di Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, baisukan Sabtu 6 April 2019. Ibnu Sina menemui warga di kawasan tersebut sambil bersepeda bersama tim gowes kayuh baimbai. Ya, Pak Dandim. Iya, Pak Dandim. Monggo, Pak. Amat. Pin. Ibu Camat. Iya, ya ampun, ya. Wilayah ini. Ini Pak Lurahnya, Pak Soki, Pak. Pak Soki. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina meminta agar kawasan Gang Sambung Rasa nang sudah tertata rapi tetap dijaga kebersihannya. Bila memungkinkan, kawasan tersebut bisa dijadikan salah satu penghasil tanaman hias wan tanaman sayuran, sehingga ada penghasilan tambahan bagi warga. Politisi PKS ini pun meminta warga tetap rukun, kompak, wan bersatu. Ditunggu di dalam. Pak Dandim hati berbunga-bunga juga ya. Berbunga-bunga juga rasa ampih uyuh, boy. Tadi berjalan mulai pal 5, bah, jajak tarus tertinggal tuh pang. Nang lain di belakang, tapi sampai sini alhamdulillah. Singgah satumat langsung hilang uyuhnya karena melihat suasana yang aman, nyaman, bersih, hijau, dan apalagi penuh dengan kembang-kembang dan bunga-bunga. Ya, bukan kembang sembarang kembang. Nah, kembangnya si Ikal Mayang. Bukan datang sembarang datang, ulun datang dengan kasih sayang. Nah, taumpat, taumpat jua berbunga-bunga gitu. Hanya di muara aja sidin, belum kena ya Pak Lurah masuk ke dalam. Nah, jadi oleh karena itu, jaga pulang, rawat lingkungan sekitar kita ini nang bersih, nyaman, apalagi sungainya bersih, ya, tidak ada sampah. Kalau ada sampah, ambil segera. Usai menyerahkan bantuan, Ibnu Sina bersama tim gowes kayuh baimbai jua mengunjungi pengrajin tanggui nang ada di kawasan Gang Sambung Rasa di Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat.